aux élèves de l'école J.H. Leclerc cette semaine à J.H.L.I. Les deux poètes maudits de l'école J.H. Leclerc. Ce qui en reste du moins de nos vieilles épaves. Alors, je vous présente Marc-André Morisseau. Laurent Constantin. Donc, on va vous lire quatre poèmes, de quatre poètes classiques, ou peut-être moins classiques, c'est-à-dire de la poésie québécoise, en vous commençant par le poète, plus classique, si on peut dire, de toute la poésie québécoise, le plus enseigné encore, souvent, là, du primaire jusqu'à l'université. Poète fort, carrément, il faut avouer, n'est-ce pas? Voilà, et donc, Émile Nelligan, nul autre que lui, avec son poème « Le vaisseau d'or ». Ce fut un grand vaisseau taillé dans l'or massif. Ses mâts touchaient l'azur sur des mers inconnues. La cyprine d'amour, cheveux éparses, chair nue, s'étalait à sa proie au soleil excessif. Mais il vint une nuit frapper le grand écueil, dans l'océan trompeur où chantait la sirène, et le naufrage horrible inclina sa carène aux profondeurs du gouffre, immuable cercueil. Ce fut un vaisseau d'or, dont les flancs diaphanes révélaient des trésors que les marins profanes, dégoût, haine et névrose, entre eux ont disputé. Que reste-t-il de lui dans la tempête brève? Qu'est devenu mon cœur? Navire déserté. Hélas, il a sombré dans l'abîme du rêve. Et c'était la fin du premier poème. Comme deuxième poème, je vous lirai un poète qui est plus emblématique de la modernité québécoise, donc depuis la Révolution tranquille des années 1960. Donc, le poème « Je t'écris » de Gaston Miron. Je t'écris pour te dire que je t'aime, que mon cœur qui voyage tous les jours, le cœur parti dans la dernière neige, le cœur parti dans les yeux qui passent, le cœur parti dans les ciels d'hypnose, revient le soir comme une bête atteinte. Qu'es-tu devenu toi comme hier? Moi, j'ai noir éclaté dans la tête. J'ai froid dans la main. J'ai l'ennui comme un disque rengaine. J'ai peur d'aller seul, de disparaître demain. Sans ta vague à mon corps, sans ta voix de mousse humide, c'est ma vie que j'ai mal à ton absence. Le temps saigne. Quand donc aurai-je tes nouvelles? Je t'écris pour te dire que je t'aime, que tout finira dans tes bras amarrés. Que je t'attends dans la saison de nous deux, qu'un jour mon cœur s'est perdu dans sa peine, que sans toi, il ne reviendra plus. Et c'était la fin du deuxième poème. Merci Laurent. Pour notre troisième poème, on va y aller. En fait, n'ajustez pas votre ordinateur, vous allez très bien comprendre. Il s'agit d'un poème de Claude Gauvreau. Claude Gauvreau, qui est un poète très illustre de la période des années 60, qui a marqué l'histoire de la poésie et de la littérature au Québec par son écriture, on va dire, complètement déjantée. En fait, il réinvente la langue française. Signataire du Refus global, participant à la fameuse Nuit de la poésie de 1970, où il a, comme tu dis, développé une langue qu'on appelle l'exploréen. Alors, ça va comme ça. Mon olivine, maragamuche, je te stoppe tout à l'air sur la bouillette Mirky Folchette. J'aracramuse ton épaulette. Je crudis malmi ta ripanape. Je te cruscuse. Je te goldeple. Ouvre tout grand ton armeau macabre. Et laisse le jour entrer dans tes migmacs. Oh, lunette aux fines. Je me penche et te cramouille. Orti deple pochetette. J'acrimange ta rusplette. Et dans le désert, tes marques maçons, tes seins obèrent le silence. C'était la fin du troisième poème. Et finalement, dernier poème pour la séance d'aujourd'hui. Donc, on vous a présenté des auteurs plus classiques. J'ai goût d'aller un peu en dehors des sentiers battus et je vous propose un poème d'un groupe québécois qui s'appelle Despise Icon, qui est un groupe de métal. Et c'est pour vous prouver que la poésie, c'est pas une affaire juste à l'eau de rose pour les sensibles. Ça peut être aussi quelque chose dans le but de contester, de présenter une position politique et d'inviter les gens à prendre part au débat politique. Donc, pour vous, drapeau noir qui est l'inverse de drapeau blanc c'est quand on se rend, on rend les armes, mais drapeau noir, on va au combat, tous ensemble. En temps de désespoir, je lève le drapeau noir. Un combat sans merci,
malgré tous les déboires, je lève le drapeau noir. Esprit contestataire, un vent d'opposition, sans rémission, notre révolution. Prends garde, ce monde est sans pitié. Prends garde, en quête de vérité, une lueur dans l'obscurité. Prends garde, je suis l'anomalie. Prends garde, troublant l'ordre établi. Prends garde, en quête de transparence, un cri perturbant le silence. En temps de désespoir, je lève le drapeau noir. La justice à tout prix, en route vers la victoire, je lève le drapeau noir. Confondons nos rivaux, aucune absolution, sans condition, notre révolution. La rage au cœur, revendicateur, seuls les faibles creusent leur tombe, enterrent leur douleur. Drapeau noir, je porte mon étendard, j'affiche mon état d'âme. Drapeau noir, drapeau noir. Je porte mon étendard. Prends garde, ce monde est sans pitié. Prends garde, en quête de vérité. Une lueur dans l'obscurité. Prends garde, je suis l'anomalie. Prends garde, troublant l'ordre établi. Prends garde, en quête de transparence. Fuis l'ignorance, marche ou crève, tout droit au but. À l'épreuve des sceptiques et confus, marche ou crève, quitte ou double, la corde au cou, trompant la mort, je combats jusqu'au bout. Merci beaucoup, Marc-André. Merci, c'était tout pour notre nuit de la poésie de J.H. Leclerc, tout pour J.H. Lee cette semaine. Merci beaucoup. Merci à vous.